tanto a stacare la prima posizione di Denis Foggia, ma vediamo che qui adeso no mola, xe proprio si porta in comando questa batteria, prima batteria.